Lomo muse taha, Bang, da. Jadi tauduti ma muse brainstorming sian abang Ompu Badia. Tingki pinasahat ma. Waktu paling lama 20 menit. 5 menit cukup. Siapa terpanjang? Nanti, nanti, nanti lagi. Mauliate ma, Amang Pastor. Laos dipatorang, boha sejarah ni perkembangan ni ompunta, Ompu Mori Dolok. Jadi, dibagi mana batas-batas wilayah. Kalau dikatakan kekuasaan, bukan kekuasaan ya, tapi kepemilikan barangkali. Ndang na berkuasa memang di sini, ala kepemilikan do. Kan jabatan seperti sesungguhnya kan, semua dulu. Nangkin nga singgung sada bagaimana kita untuk bisa memanfaatkan ruang itu. Untuk generasi kita, generasi penerus di masa yang akan datang. Bukan masa yang akan belakang lagi. Ini benar. Antara lain tadi saya singgung, ini sudah tahu juga generasi muda, bagaimana kita agar tanah-tanah itu bermanfaat ke depan. Antara lain di situ tanamilah pohon. Bukan hanya pohon ditanami, tapi yang bermanfaat juga pohon itu. Jangan asal kita tanam pohon tapi tidak bermanfaat. Pohon mana yang bermanfaat bisa dilihat. Ya. Mungkin duren. Sekarang Samosir sudah menjadi gudangnya duren ucok di Medan. Dulu tidak ada duren, hanya ada satu batang di Lebong. Di Lebong di apa? Kebun. Sekarang kantor bupati. Masih kecil sudah diambil oleh Pak Paul itu. Ya. Sekarang sudah ada di Pintu Batu, duren. Di Nainggolan ada. Tapi di Silitongi belum. Ini kan ada lagi dia. Tidak terasa 6 tahun, 10 tahun berbuah dia. Bermanfaat untuk anak-anak. Apalagi, mungkin jangan hanya kepentingan tusor saja, tapi mungkin bisa gula merah. Karena gula merah itu punya nilai tinggi. Gula merah. Di Manado ada khusus orang Jerman membuat kebun, tumbuh itu satu. Tapi hasilnya untuk tusor saja. Ditanam aja. Tapi kemudian nanti bermanfaat. Bermanfaat tuaknya, airnya, bermanfaat juga ijuknya, barangkali dan lain sebagainya itu, ya. Apalagi bambu. Bambu adalah salah satu tanaman yang bisa menahan air. Ya. Di Tapanuli Utara yang masih ada adalah bambu di Laguboti. Coba kalian jalan-jalan ke sana. Setiap kampung pasti ada air. Maka Laguboti ada air. Jadi bambu ditanam. Sekarang zaman dulu ada bambu di sekeliling kampung. Sekarang sudah terbatas. Tapi kalau ada bambu di lembah, di mana, kalau itu termasuk penyimpan air. Itu. Jadi pohonnya atau apa, pohon bambunya bisa bermanfaat juga. Kalau besar bisa disungkit, bisa diapa. Apalagi yang bermanfaat? Banyak pohon-pohon yang bermanfaat. Jangan ditanam pohon yang bermanfaat untuk kertas. Itu masuk air itu. Yang apa? Yang eukaliptus, jangan ditanam. Hindari itu, karena itu yang masuk air, habis air tadi. Itu kira-kira apa, penjabaran dari keinginan pastor tadi. Itu salah satu juga menandakan bahwa kita menguasai tanah itu. Ya, menguasai. Kalau kita tidak bisa menduduki, ya kita kuasai. Kita kuasai dengan menanam pohon-pohon itu. Menduduki ini huta, menduduki ini. Kita kuasai, kita miliki. Tapi kalau kita kuasai, bisa kita kuasai dengan pandangan, kita kuasai dengan tanaman, itu. Ya. Manfaat berikutnya, tanaman yang mungkin daunnya bermanfaat untuk ternak. Ternak. Tadi sudah singgung tadi bahwa ompung kita juga punya ternak. Terkenal dulu. Ya. Bahkan sampai ke Batu Gajah dia punya milik dulu. Saya dengar begitu. Sekarang ternak tidak lagi. Waktu tahun 60-an saya ke sini, itu semua ada tanah yang mana banyak ternak. Sekarang nggak ada. Ya. Kerbau, kuda juga banyak. Memang cocok di sini barangkali kerbau, kuda, kambing juga. Itu bermanfaat. Jadi jangan sampai kita terlalap hanya menghitung hari, lalu bangun sore tidur gitu. Apa yang bisa kita manfaatkan untuk bermanfaat kepada generasi lebih lanjut. Udah kalau tusor tapi kiri. Itu kira-kira. Jadi memanfaatkan waktu itu maksimal. Jadi masa depan anak-anak kita. Kemudian tadi disinggung juga masalah air, benar. Tanpa air kita tidak bisa hidup. Kemarin juga ada pembicaraan tentang itu. Sampai saya bilang, apa yang saya tidak bisa lakukan kalau saya dapat? Apa pun bisa kita lakukan. Kalau sumber air di, apa namanya itu? Allah, hah? Sulak Kosa, namanya itu Sulak Kosa. Ya, Sulak Kosa. Berapa kilo dari sini? Ada 1 kilo. Jadi permainan gratifikasi, gratifikasi nanti. Dia kalau lebih tinggi, dia bisa langsung mengambil ke sini. Di sana buat sumber bak air, kemudian sambung ke Singkogi atau sambung ke mana saja. Karena dulu kami kerja kami gitu, saya berapa kali melakukan hal itu di sawah. Cari sumber air jauh-jauh, bikin bak, kemudian turunkan dia, bagi. Di bak, di bawah ini bikin bak lagi, bagi lagi. Sehingga tidak lagi sipaet-paet namanya, sitonggi-tonggi. Tapi tadi yang muda menyinggung hanya sitonggi-tonggi. Bagaimana sitabo-tabo? Sitabo-tabo airnya apa tuh? Hah? Sama dengan ini, sitabo-tabo. Jadi, kalau tidak, jadi namanya apa? Di situ tadi ya, saya air. Jadi, terus tahu kamu. Hah? Hah? Mungkin kalau sumber air juga sama prosesnya. Kalau dari sini sampai Sitabo-tabo, tambah jauh barangkali. Bicara tempat, tapi harus dipilih. Nggak mahal itu, pipa berapa sih satu? Kalau ada kemauan, pasti ada jalan. Itu aja. Yang dipastikan saja sumber air itu di mana. Dan sumber air itu bisa nggak selamanya, atau hanya pada saat musim hujan saja ada air Sulak Kosa itu. Apakah itu musim kering seperti sekarang ada nggak airnya? Betul. Yang tahu siapa itu kira-kira? Ada yang tahu? Sekarang masih ada airnya nggak itu? Sulak Kosa, masih ada airnya nggak? Jangan-jangan seperti ini, ya, si Bora. Iya, jadi kalau udah terlalu jauh sih, asal ada kemauan, itu aja. Yang pertama kemauan dulu. Hasada ni roha. Karena tanpa air kita tidak bisa hidup. Itu hal penting. Jadi harus ada pengorbanan. Kalau tidak ada pengorbanan, maka keluarlah semua itu. Bagaimana pengorbanan itu ada? Kalau bapak merokok satu hari, satu bungkus, kan? Berapa? Satu hari rokok. Habis. Ini. Dua bungkus satu hari, satu bungkus berapa rupiah? 30.000 kali 2, 60.000. Udah berapa kilo telur gitu? Udah berapa kilo telur? Telur ayam. 1 kilo ayam, 1 kilo telur ayam berapa harga di pasar? Eh? Berapa biji? 30 biji, 55.000, lebih mahal rokok. Itulah tiga bandingan yang saya maksudkan. Jadi kalau mau 50.000, kumpulkan tiap hari, sedikit demi sedikit, jadi bukit juga kan? Iya. Ya itulah rela, apa, harus ada pengorbanan. Kalau tidak ada pengorbanan memang ya susah. Ya. Susah tercapai. Jadi kudus tu rohanta songon tema tadi. Kudus tu rohanta. Unang hol di hata, tapi praktek harus memang kita lakukan. Inilah kira-kira yang ingin saya sampaikan. Jadi bagaimana kita mengatur waktu kita yang ada, terus pengorbanan kita, sada ni rohanta, asa boi kan generasi kita ke ke depan lebih maju. Kemudian, tadi sudah saya singgung bahwa lahan itu harus kita amankan daripada diambil orang atau pemerintah. Ya. Bagaimana caranya? Itu hanya bisa dilakukan kalau sada rohanta bentuk yayasan. Kalau itu sudah dibentuk yayasan, ada hukum adat yang mengatakan itu hukum adat, Ompu Mura Dolok, tidak bisa lagi diganggu gugat oleh pemerintah. Kalau belum ada itu, maka pemerintah akan mengambil. Apalagi dibiarkan begitu saja. Apalagi dibiarkan. Sebentar lagi kan diambil itu. Jadi harus kita buat berupa yayasan Ompu Mura Dolok, siapa pengurusnya silakan aja diatur. Nanti diurus ke Kumham resminya, maka mengatakan bahwa ini lahannya Ompu Mura Dolok. Siapa yang berhak untuk mengelola itu? Semua keluarga Mura Dolok, kecuali yang sudah dikelola. Jangan sampai yang sudah dikelola diambil alih. Ya, maksudnya ada pesan paten yang kita Mura Dolok yang saya ingat ini. Unang buat hak ni halak, hakmu ma. Garan utangmu. Ulaulaonmu, garan utangmu, pangido apa? Tunggu senmu. Itu ada berapa? Terakhir almarhum. Selalu sampaikan kepada saya, saya gitu. Karena ada anak orang itu. Jadi jangan sekali-kali kita mengambil yang bukan hak kita. Jangan sekali-kali. Tapi kita juga harus menghormati hak orang lain. Itu. Yang saya maksud tadi itu lahan yang sampai sekarang masih terulang. Yang disampaikan oleh Amang Pastor tadi. Yang ada di samping batas-batasnya itu kan masih banyak terulang itu. Itulah barangkali yang bisa kita lakukan dalam yayasan untuk mengamankannya. Kenapa diamankan? Untuk masa depan anak kita. Anggo songon au, ada mungkin ulakku. Anakku mungkin ulakku son. Hanya dulu mahato tu berada di sini. Ini aku dulu. Tapi kita gitu. Jadi, lain hati juga, pokoknya itu. Kira-kira itulah, kira-kira sampai 20 menit. Nanti silakan aja dicatat. Mauliate, godang, horas. Hana bereng nunga hira adong ma dohot hita on. Alani di parhobas nami, mardalan ma jo nian kopi ate. Ha? Bang? Oh, jadi asa semangat hita, adong ma saotik tadok songon on. Jadi molo hudokkon, ise do hamu? Alusi hamu ma. Pinompar Mura Dolok marsada roha. Apa itu? Ise do hamu? Ayo, orang nomor dua. Ise do hamu? Ise do hamu? Ah, memang nomor dua bilang. Ah, jadi tauduti ma muse tu marlaning-laning dengan topik. Aha do ulaning angka pinungka Ompu Mura Dolok? Tontu nunga tabege jala nunga tadalani nangkin piga-piga, sai tong dope ra adong. Angka aha do pinungka ni Ompu Mura Dolok? Alani pinasahat ma tingki tu abang Ompu Panik. Jadi mauliate ma di hita pe tutu. Di pinompar ni ompunta na lima i ro hita bah, di na utusan pe. Sian si haha tu sada, si nomor dua, nomor tolu, nomor opat, nomor lima. Kan haknya. Horas. Mauliate ma. Ini minum. Anggo na rohangku, mulai sian na solutan sampe torus, tarlumobi ma inang masuk hakna, jongjong ma do hak ni amanta pastor, au ma diri pun. Songon i nang nangkin na parangkuangku Ompu Badia. Nga godang hata sacukup. Mungkin tu amang niba, adik niba protokol, na lobet na hurang, na pendek do, ima i. Molo tamba, ima i. Ima pangidoan. Tu hita pinompar ni ompunta Ompu Maradolok, anak parumaen, boru, hela, bere, ibebere, sude ma hita. Sada do nuaeng hita. Jarang do ulaon sisongon on. Jarang do pertemuan sisongon on binaen. Adong angka na hasiok hita nangkiningan i. Persis tutu. Songon on ma adong naeng manungkun. 3 taon ma ho. Nah. Hudokkon ma tar. Mungkin tah, mungkin na taon ma. Ndang hea dope dung songon on. Ai anggo mulana i jolo di hita mauliate ma. Di parjolo dohonon mauliate tu Debata. Di tingki na denggan on boi hita songon on. Jala ndang lupa hita mandokkon mauliate nang habonaran ni hutanta. Holan hita simbol pande pinomparna i do i mempunyai hak sisongon on. Habonaran. Atas tiga binereng. Mauliate ompunta Sinaga i, patorang apalagi anak niba nangkiningan i, Amani Kristin. Isi dijui boruna, ompunta boru i, iboan hasaktianna i, ima so dapot hita i. Patorang anakku si Sobudan. Cuma tutu, na patila Simon. Sijoro, Hutamba, Hupiak Simbora. Na tapi nian, hasunggul do di angka aparangku, angka damang, patorang na dohot parserahan. Tabaen ba. Adong pola na tolu i na pinungka ni ompunta Maradolok. Aha ma i huta sitonggi-tonggi on. Dibaen huta godang, boasa huta godang, boru saotik. Adong muse barang apa baen huta godang. Daong, on ma sitonggi-tonggi ma i. Mambaen goarna huta godang. Tabaen ma nian otik, gapurana. Tong ma i hata dia i. Ya, songon i ma keadaanna. Ai on ma pinungka ni Ompu Maradolok. Jadi, andorang so hudok mauliate ma ho angka aparangku, angka damang, nang parserahan ba. Ai nian na parjolo i, ai dia do on ningon, boha? Anak pesta do, an on ningon, daong. Marsihol-sihol, umbaga tutu songon on hape, umbaga songon on. Ai godian on, manari songon dia on, sada do hita. Sada suhut, mauliate ma da, di angka pangaranto ba. Sai tunduk ma alomuna tu hamu, ndang tano na sada bangun hamu. Tunduk alomuna tu hamu. Angka parkere pangkatna. Parsikola bijak-bijak tu hita. Mauliate Debata. Sian pinompar ni ompunta i, nga adong hera menjabat na boi di negara on. Di tentara, di pastor, di suster, tarlumobi di apara nami, anakkon nami na boi gelar yang tertinggi, profesor. Dohot angka na asing dope. Ai anggo bege satongkin nian, dia tong bege do. Alai mudah-mudahan ma boi tong dipartahanhon. Hudokkon ma. Nangkiningan i hudokkon hutanta on huta godang. Boasa do huta godang? Manang na piga angka na tutu on nuaeng diingot dope i. Ndang sada sian badanku tu. Asing kian do on. Dugul ma. Rumah siamun ma, sambirang ma. Taharam ma on. Nangkiningan i dokkon amanta pastor, on ma tangan jabu hatubuanna. Hatubuanku on ma. On ma hatubuanku. Jabu on. Taharam do, hatubuan kian, adong manang ise mandok buku. Hapu manotang. Hei, dugul ma goarna. Tonga-tonga ma. Taharam ma on. Hape ujung na mangkaringkan do tihan, iparata ma. I do asa hea be huta godang. Sude do huta mampunasa huta godang. Daong. Ahu bereng. Ahu bereng. Di angka donganku, angka na dua-dua. Hutanta on, jongjong ma ayak hujon, sian sueng. Tibu, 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 ya, tibu. Apa ma boi songon mauliate ma. Ai patorang anakku nangkin mulai sian joro, damba ke sibuar on ma huta godang. Ia parjolo. Paduahon. Anggo ba dohononku do, atik na lobi hurang angka parangku, angka damang. Marpatangkas hita, i do na hubege. Hahomion partondion Ompu Marhadolok. Hudok do da. Anak parumaen, boru, hela parumaen dohot pahompuna, pahompu. Hahomion ni partondion Ompu Marhadolok. Di sinduangku nangkin Ompu Badia. I do ninna. Onom. Pinompar ni Ompu Marhadolok, ingot jala ulahon. Nga hajoro hita nangkiningan i. Onom. Aha ma i? Aha ma i da, jalo ngos. On ma na hubege. Ula, ula on. Nomor sada. Ingot. Ingot jala ulahon, nang pola ingot. Jala unang ulahon, molo so ingot ho, ingot. Dan, angka aha ate. Anggo i do na hubege. Ndang na sada be. Ula, ula on. Hape kiri dirinta. Wah, kabonaran hita. Dua. Gara utangmu. Utang songon gemising. Tongka i pinompar ni Ompu Marhadolok. Tolu. Tunggu singirmu. Ingot, unang ileai ho. Singir, singir. Opat. Jatuh. Oh, na dohot mate. Patuk hangoluan. Patuk hangoluan. Isi da, i ma jolo. Anggo pinompar ni Ompu Marhadolok di mana? Ompung, angka itongku, angka parangku. Patuk hangoluan do hami. Nomor opat. Nomor lima, tois hamagoan. Ingot. So tung tois. Nomor onom, maol pingkiran, alai ndang i do sidohonon. Boi hita mangkatai, mangkatai hita ma. Sidok do hasuhuton. I ma nomor onom. Ombak maol, alai on sidohonon. Sidok do hasuhuton. Angka parangku, angka damang. Ndang piga be son Ompu Marhadolok tarpalimahon. Ndang piga nama i. Onom ma na sude ahu, onom. Papituhon ma piga, pauluhon ma piga, pasiahon ma piga. I ma, sidok do ho hasuhuton. Anggo tapingkiri ma i. Positif, na denggan do i. Tongka. I ma hahomion partondion ni Ompu Marhadolok. Idokkon do. Ingot hita. Ingot, ulahon. Ndang pola ulahon, ate? Nga nangkiningan i, onom. Molo na badia 10, hita onom do. I do Ompu Marhadolok. Ompunta. Songon i ma burju ni ompunta i. Tarlumobi idokkon ompunta, sinaga di hami kata-kata angka natuatua, anggo na boru nami ba, iboan do hasanteanna i. I ma nidokkon ni anakna ninna, na i ginjangna i na iboan. Halubu tua. Ai idokkon di, idokkon si jadi. Nga i hamu simbolon tua nami Sinaga, idokkon di. Ndang huboto na ise, hea mambege. I ma tona ni Ompu Marhadolok. Omba paboaonku muse on. Paduahon, patoluhon nangkining, utang godang. Paduahon nangkining, ba i ma hahomion ni partondion Ompu Marhadolok, ingot, ingot jala ulahon, so tung jait-jait. Patoluhon. Tona dokkon, idok do hurang. Tona honokku hu pinomparhu inna. Ise anakna, ise pahompuna, boruna i. Adong do i taruhonna, i lombu ni Pasimbora i. Manang ise angka damang nuaeng. Tariboto do i. Goar ni inanna i saonari, hian parjujian do inanna i. I ma na sering jadi inanna. Ai dia adong horas tangkas, songon dia ma asalna i. Ingot. Ise do partingkian. Marpungu ma isi, pinompar ni ompunta i. Marjanji-janji. Songon nidok ni amang pastor, kalau aku, ndang sian i dalan, sian on do, sian pargisiamun on, sian Simbolon tu Huta Ginjang, hu Sitabo-tabo, hu pargisiamun, i ma hu Situbu. Torus ma hu Rubian goarna, i ma Siulan Hosa, i do so adong aek Siulan Hosa binahen ni Sisingamangaraja. Na i ma, nian ma i. Martutup ma na sebelah selatan an. I do so adong dalan hapusu-pusu on. Adong dope mangingot i dalan handolok Maroran Sinaga, i do dalan. Tutup ma nuaeng, ndang adong be. Motor nama. Tabo nama, molo Pangururan ndang manjujung pisang be, ndang manjujung baro be. Motor, eh, turun, naik. I nama tong, ndang motor. Anggo iba hian, dijujung do, adong do sude. Ke botok. Jago. Iboan ma pisang sadandan, tapi hargana 15.000 do hian. Sadandan, ndang pola i. Asa adong motor. Jadi, i do songon dalan hian, haroro ni huta Husugolon, hapusu-pusuan ma. Manang na ise mangingot i. Adong donganta agama Pentakosta, pandita i ginjang an, borhat donganna, sai mandok aleluya ma i haroro ni huta, sahat huta ginjang, harida do hanan. Ise mangingot i. Haleluya, sai ninna. Ise mangingot, jujur hita, i ma. Sai haleluya, dok pun haroro ni huta, torus, torus. Sai ida do homa mamere-mere ida. Ai aha di, ai aha di. I ma so ibaen parjujian hian, sigeneng-genengan. Marjanji ma on, ompunta Ompu Marlolo. Doa parani. Ise ma i, dongkang sama-sama hita do. Anak ni Ompu Jangkongga. Sian hita i. Baru anak ni Ompunta Sinomba Tua, Sinomba Tua. Marjanji ma i. Omba hari songon on. Parmenian hita. Iya, iya. Dua bima haji. Anggo hian hepeng. Perak do na iboan. Marjanji ma i. Parjolo-jolo. Madabu-dabu. Do, sadari, paduarihon, paduarihon. Ia di parpudi ma, songon na galak ma. Adong ma do martana, i ma gelleng tana i, marga Sinaga i. Anak, ama i, anak pamangan dulu i. Ro ma Ompu Marlolo. Bandaruna. Cek. Nah, habis. Ro alona on, i ma pinompar ni ompunta, Ompu Jangkongga. Sian hita do i. Dohot ni ompunta na sian Siborang. Habis tarik. Cek, baen. Habis. Taruh nasi dok ketemu dulu. Taruh ini. Tidak. Habis. Tidak habis. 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 Tuh. Asa on ma i. Asa on nasi. Dia do. Ale martona. Anggo na so adong do. Jolo didilak bibir, asa didokkon. Jolo didahap puro, asa didongan. Bah. Adong do dapot hodesan. Ia i, pajulu ma. Baen. Apa dulu? Ho majulu. Markat. Hip. Hita. Hip. Ropo dan ropo. Tarik. Huluhan mani dok pemaikir ngajing mau kembali. Mati mau hulu dia. Onga pika. Hata loki, ono hoda dope. Hodangku, di arung-arung, di dondut, di sangkap. Ono do, oh, adong dope. Dondut na bolon. Adong dope si. Baen, hip. Ai pija on. Manang nasida ma mansodia i. Dul, hip, sadia. 16 tulang. I do pe dok on. Pintor 16. Bereng, bak gunang. 16. Bangun, disampathon. Songon onakku hugellengku na so jadi marjuji. Manang na ise mambege tona i, i ma hubege. Da. I ma tona ni Ompu Manadolok, tu anak, boru, hela parumaen. Tona onakku pinomparhu na so jadi marjuji. Ompu Manadolok ma tu tona. I ma, ati, dia pun tambah di pakattasan. I ma tau biji. Jadi sian keluarga tu rongga. I ma, sian Sihusapi ni. Anak Ompu, amat Sukuna. I ma tu. I ma goarna sigeneng-genengan. Parjujian hian do goarna. Duduk ma nuaeng dalan i, sahat ma tu hita on. Jadi songon nidokkon ni amang pastor nangkaningan i, hita mauliate di Debata, sabanyak ni songon i. I ma pinungka ni ompunta mula dulu. Adong do dohot bah. Hiningan i hubege do angka dongan pomparanku. Na i pudi tatinggalhon, ndang na i pudi tatinggalhon. Na i pudi takenang di Debata, ke depan kita pikir. Wah, hamajuon do. Dia maju tu nattong. I punguan on dohononku. Dohononku do. Taon 1910. Idokkon amanta pastor nangkin ma adong, i ma tana ni, i ma pinungka ni ompu Manadolok. 400 hektar hian i na ibuaton ni pamarenta manang na mambaen hutan. 400. Taingot, da, arung-arung sipandumaan, Sibarat, Piaulok, Pangkasiamun, Lito Nabolon, Sigubo, Tangkok na Dua, dohot sampe hu Dolok Nabolon, sampe hu Sitonggi na Jolo, buaton ni huta ni. Ai pansang hian i, apa? Mauliate angka parangkulan on. Cabut ningku, cabut. Ipansang muse. Cabut, cabut, cabut. Taon 1918, tolu ari hami di Laguboti bahwa sah ma hita di Sialagan dung hanaula Sitonggi na Jolo. Ai unang boi ula hita i, ndang boi baenonta songon on. Ai so boi baenonta ni on, na parasiamun on. Ndang boi be. Mulai hutan nama i. Ai ula menjadi hutan Sigaban hian. Pargesiamun on, opat ratus hektar. Jadi, nangkiningan didok ni amang parsidohot on ma i, anggo tanonta on, hampir do on mar-1820 hektar. Molo hutara, hutara on timur paling ke barat. Dung hanaula do tonggi-tonggi. Jadi mauliate ma di angka parangku na mangalean rohana tusi. Boha goarku pole tu, mauliate ma iboto i. Ala boi hita tingki songon i. Suang songon i manang, ho angka panitia. Ho anak nami, ho parangku mauliate ba, ibaen ho di hata Rombo i. Nga sude iba angka naposo, iboto hata Rombo i. Da, anggo hudok pe taon i songon i, anak pamanian i, si profesor. Na untung do iba di mangan hata Rombo i, alai kasih, kalau menurut pemerintah. Ada ke isi. Jadi, pertemuan na singkat on, mudah-mudahan ma boi berkelanjutan. Di angka damang parangku, taon-taon pansarian i. Ai boha ma, nunga sada hita pinompar ni Ompu Dolohi. Ai dia hona nang ro. Ah, tabaen ma, papunguanta muse bah, asa baen tandana. I ma pangidoan, jala boi antong hita sada tu joloan ni ari. Marhite pikir si songon on. Molo sada do hita, anak, boru, bere, ibebere, ibebere hita, ndang so patoton di Tuhan Debata. Ahu bereng angka pangarantoan nuaeng, minar-minar ba, jala di kabarna, mauliate ma da, mauliate ma Debata. Saut dope hita. Ai nga hudege nga adong angka taripuji hita, alai las ma roha. Jadi i ma na boi huingot. Adong pinuk-pinuk, pambahenan ni Ompu Mandolon i do na tu hita. I ma hahomion satordian, dohot na so jadi pionon satordian. Jadi, untuk masa depan, sai anggiat ma boi tarawat tutu na pinungka ni Ompu Mandolon i. Naeng ma hita ese hata. Unang be nian songon na maradu halak. Molo boi tangkas, tenggokkon songon on do amang, songon on do ito, songon on do ampara, songon i ma nian. I ma pangidoan si hita, asa boi na tong dapot, silangu-langu hu, silangu-langu Toba. Dakdanak i unang marungut, sude ma hita las ni roha. I ma. Jadi parpunguanta on, sai anggiat ma boi berkelanjutan, sahat ni solu ma, sahat ni bontean di rondang ni bulan. Ibaen hita parpunguanta on, las ni roha. Tung na utusan pe anak ni hami na lima, sai tong ma hita pasauli jala panggabean, jala tong diramoti Tuhan. Horas! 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 Mauliate ma tutu, nunga tabege tangkas angka aha do pinungka ni Ompu Maradolok. Jadi secara sekilas ada dua pinungka ni Ompu Maradolok. I ma sada mengenai peninggalan fisik dan peninggalan spiritual. I do kan? Jadi dua i ma na dibebehon Ompu Maradolok tu hita. Jadi tauduti ma muse laling-laling on. Masuk ma tu panimpos dohot pature angka pinungka ni Ompu Maradolok tu joloan on. Jadi pinangido ma tu Ompu Marguna dohot anak niba Ricardo Simbolon asa ro ma nasida tu jolo on. Jadi pinatupa tingki tu abang dohot tu anak niba 20 menit. Asa tamulai annon diskusi. Nami salmu dapot. Ada buku dapot kan dulu. Tadi tu ma, tauduti ma. Sian hata ni nangkin na parjolo, na paduahon, na patoluhon. Au pe hurang nari sian i. Jadi pendalaman. Adong nangkin leponanna na tinggal na kota Pomora Dolok. Fisik dohot spiritual. Jadi molo tuson, ai manang hita na ro tuson, ndang na papunga-punga piso. Alai aha na tahatahon on, tersentralisasi. Parjolo masalah spiritual. Tarlumobi angka hamu na di huta on. Au pingin jolo angkat tangan sude na huta on. Asa ucek jo. Hami gomang na muru. Angkat tangan jolo na tinggal di huta on. Bereng ma, bereng ma. Suara satonga. Ai dia. Jong, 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 jong. Ai dia, Bang Leo. Anak ni ambo lagi adong ulaon. Ise na so hadir? Oke. Boasa kok hudok hamu jongjong? Ai aha na tahatahon? Hamu do na mangulahula. Na holan hata nama? Daong. Ingot hamu. Ingot hamu. Ah, pasti. Annon, huleleng do hita mate daripada mangolu. Di mangerida. Jadi, unang tatunda-tunda tingki ngolunta on. Parjolo. Masalah joro-joro, hurasa sambil tapadenggan-denggan. Masalah tambak, aha do ningkan Pastor Ignatius, segera realisasihon. Komunikasi hamu dohot Pastor Paulinus. Nah, baru masuk ma hita tu fisik. Masa depan do Pomora Dolok adong di pinomparna. Boha do pinomparta tu jolo on? Adong do modal. Ele, anak Pomora Dolok. Aha na mulak. Nga dope taparrohahon on, boha asa lebih bermanfaat secara ekonomi. Jadi, asa terkendali, termonitor sude, on adong do pengurus. Nangkin na didokkon Ompu Badia, pengurus ni on annon berupa yayasan. Ya. Asa terfokus. Mangulahon on pe hita, tong do sagalung-sagalung. Ndang sirampas. Nah, jadi, asa dia non na sipajolohon on, tontu pengurus ma annon na manontuhon on, i do parjolo. Sesuai kemampuanta. Udah, walaupun yang di kepengurusan, bahasa i parjolo. Om nian, om nian, kan sama. Ketua di pengurus, tidak untuk kepentingan bersama. Nah. Masa udah jongjong, na tinggal di huta on. Laho hita tapakosong huta on, hamu pinompar ni Ompu Raja Dolok huta on. Parrojon ma ujung. Ima penting muna na tinggal i, muna pas kopi. Nah, songon ari adong ma di hita kerja sama. Sama-sama kerja. Ini kacang, ini kacang. Unang adong pangarak. Na baru pasogit mandok pe huta on. Ah, tabege ma jo, aha nidok ni pangarak on. Tapaima ma. Daong. Tontu do sian pangurus ingkon mangkatai do, jadi huta on, dia sebetulna. Nah, nangkin masalah parngoluon di ganjang maju ni jaman on, nangkin au dokkon. Ndang adong boi na taulahon manang aha molo so adong hepeng. Titik. Titik. Nah. Sian hepeng on do hita boi gabe maju. Maju pendidikan, maju kesehatan. Nangkin didokkon uda pastor, ingkon adong aek na tio. Au tanda tanya nangkin. Nga so, molo dison minum aek na lutong, tong sehat. Berarti adong nian aek na tio gabe marsahit. Waduh. Nah, uda, toho do. Aek na lutong i do manang aek na tio? Ai on do sipata. Biasa ai ma inum na lutong. Oke, ma inum na molo tio i. Hepeng i ma, hepeng i ma inda. Setuju ate, molo tio ate. Nah, ndang pola setuju. Marsogot tong laho. O, sulap kosa. Toho do adong aekna. Ah, si berot pe si. Reservoir do. Jolo jadi adong aek i. Baru reservoir. Bertahap. Baru no pipa. Jadi maksud dari ho, marpikir ham sotik habis bangun. Annon, nunga mate pe ndang pola marpikir. Ate. Jadi, i do. Nangkin hudokkon da, unang mangalap hau budi. Kalau main i dulu, boy. Mamereng bukas dipak. Adong na sala. Nah, boi do, boi do. Santabi jo, jong, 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 siap, jong, jong. Apa kamu nama apa? Sude. Dok boru, dok bere. Ayo, ini, ini, dong. Ndang olo jongjong. Tahun nama, tahun jongjong. Cok, alusi hamu. Barani do hita marsianjuan. Barani do hita marsianjuan di pambahenan. Ndang i hata. Ndang adong usaha, ingkon. Ndang adong mudah-mudahan, pastor. Ibaen-ibaen di mudah-mudahan, mulai hita pasti do. Anggo ingkon do. Ndang adong mudah-mudahan. Ingkon, ingkon do. Na so adong ingkon. Na so olo ingkon, buka. So kaluar ma, aku tau. Jadi, maksud itu, setiap generasi, hita nuaeng, generasi mabiau ma hita na pernah dulu. Masa, tama ingolunta. Ingolunta, aha sibaenonta? So solata do holan salpu, jala masa na sonari on, pasahatonta do generasi na ro. I ma hita na so bertanggung jawab. Na mangolu. Kamu bertanggung jawab. Molo adong persoalan saat sonari di masanta on, ingkon taselesaihon sekuat-kuatna. Ndang boi lepashonon generasi pendatang. Ndang boi sonata generasi yang lalu. Boha ma uta, setuju do? Heran, heran angka na pangarap kemana bisa muali. Ai aha do simanjou do, narik kita ke benda. Lu narik kita. Ada ini kau rintik. parjolo. Ha? Boha do nangkin mual? Ya. Adong terus manfaathon. Boha do hita manjaga on? Ha? Santabi. Ompunta marhalolong. Mangalului tano marribu hektar. Maratus hektar nai na so boi takelola. Hea do tapingkiri on. Aso marmanfaat ho ekonomi, khususna tinggal di rumah. Ya. On ma sipingkiran ni hamuna keluargangku na tinggal di huta on. Boha do baenonta on? Songon sinangkinan i solusina. Hau. Jadi konsepna ma songon on. Dibaen ni pengurus. Da. Molo tabaen bangunan on berbadan hukum, boi do atas nama pinompar ni Ompu Mora Dolok mangido bantuan tu pemerintah daerah jenis hau na tabutuhon. Hira ma nuaeng satu galuda. Ahu konsephu. Ya. Molo tubu hau i, isuan sandiri, tampori sandiri, tubu hau i sampe ma 2 meter timbona, adong bonus. Contoh, ya. Sada hau boi sampe 2 meter, isuan jala mangolu sampe 2 meter. Ya. Ahu mandok bonus ni na mangolu 20.000. Contoh. Sabarang. Molo ro hakkuta, mandok hau son, ulang i hamu. Mandok hau di mana son? Kamu 20.000. Nah. Jadi, ia do simanongkang hau on, na marbeda i. Na parjolo, jonok-jonok ni angka sungai. Unang jolo hutang na tardas. Na masa nai, basa hudok sian pakutonjo. 6 taon na salpu ma hudok. Ya. Na ganjangan nian i. Tebing-tebingan sampe rusak. Na hudokkon. Buat hamu oras ni borta i, pangkatai palok hau ma husan. Martubu ma annon borta i san. Kan nga hudokkon i. Ama Leo. Hudokkon do kan. Alai ndang hudokkon hamu. Jadi baen hamu ma i. Masalah hau, kebetulan Indonesia on salah satu paru-paru dunia menghasilkan oksigen. Jadi didukung negara-negara maju do negara on masalah penghijauan untuk menghasilkan oksigen, O2. Jadi nga diimplementasihon be i tu rakyat, tu kelompok-kelompok, wilayah-wilayah. Ya. Jadi menghasilkan, manuan hau hita, alai dibayar. Annon i mangan patarkon. Jadi ya, ini kan. Mangan patarkon. Tabi anu, Bang, 5 menit nai, Bang, dah. Baik, kok. Apa ya? Nang saya ini ya? Nah, ini, Bang. Jadi, i do na sibarta, jadi annon, khusus i, annon pendalaman do, sore. Nah. Diskusi, diskusi. Diskusi. Nah, diskusi ma annon. I ma sibaenon tu jolo. Nah, jadi, holan sada, siap, siap, siap mental kita. Siap mental untuk maju. Nah. Alana hami saparpunguanta on, mengalir do mendok tagihan. Mulai, oh, kata udah. Wah, menyesal mula. Udah. Kau. Adong i. Ingkon mentalta ingkon siap do untuk maju. Nah, on ma sibangunonta, i na didok sian i, godang na petua-petua tarombo, na nian uda pastor do abang Ompu Badia do Ompu Pani. Kalau kan no paling dia di kumur iba. Ai angka hata ni ompu i do na pinasahatna i kan. Jadi bagion ma na sude huruas on. Angka na olo manjaha, jaha, angka na olo mangalap hata ni na patu. Terakhir. Ala porsea do au. Molo sogot au mate, pasti huleleng do au mate daripada bangun. Jadi tu sahahon ma i ngolungkon, na so marlapatan ngolungkon. Sungkun-sungkun tu Tuhan, tu hita sonari. Uli hita masing-masing. Olo do hita marlapatan. Anggo ndang hupaksa. Ingkon. Molo hu au, ingkon do hu au. Ingkon marguna. Molo songon hu diringku, molo ndang marguna be au, hatop ma mate. Santabi pastor. Anggo ganjang umur hubuat di on, paroro sahit, dosa. Karena huot ning mangolu pastor. I do? Setuju? Penyesalan muse. Pada pula mau tu tahu dia atas songon on. Jadi i ma sian au. Semangat ni Ompung Radolok i do. Batabuan. Tujuan on. Jala semangat on do na tawarishon tu generasi penerus. I ma sian au, annon pardalan pe didiskusi bagian badan kelompok. Mauliate, horas, torus on. Nunga baen ma. Aha do hau i? On karejo di Pemkab, di Bappeda, na marencanahon hamajuon ni Samosir on. Jala on do donganku na saleleng on mardalan di kantor di Pemkab an. Mangkatahatai. Jadi molo adong nian kemajuan ni Samosir on, ya, tak kebagian ma nian Ompung Radolok. Asa on i do. Pasahat ma. Mauliate. Horas ma di hita saluhutna. Jadi, nunga dipatorang Pak Marhuala nangkining, au sada pinompar ni Ompu Mora Dolok. Molo ndang sala, generasi papituhon ma sian Ompu Mora Dolok, sian Sitabo-tabo. Goarhu Ricardo Simbolon, saudara Pak Marhuala nangkining dipercaya sebagai tim parangan-angan Kabupaten Samosir. Parangan-angan do Pak Marhuala, makana gabe botak. Ida so gabe botak. Nangkin hubereng topikna borat. Padimpos dohot pature pinungka ni Ompu Mora Dolok tu joloan on. On ma na borat. Alai hutambai saotik di bonana i. Tapadimpos dohot tapature pinungka ni Ompu Mora Dolok tu joloan on. Tatambai, tapadimpos. Molo huingot turi-turian na tua-tua i, mamboan lungunna do inna Ompu Mora Dolok sian Sigorak Bolon. Dilehon panjaeanna horbo Sidarang. Ditaruhon ma tu dolok na bolon. Nung piga-piga taon martangiang ma imana, asa laho jo au mamereng horbongku. Alai bagas rohana, sude horbo na mandompakkon au, horbongku ma. Laho ma imana hu dolok i. Ro ma horbo i mandompakkon imana nunga marratus. Nung mamora imana ala ni godang ni burbiana dohot godang ni suan-suanna, didok parturuan an ma imana na mora na i dolok an. Hita ma nuaeng pinomparna. Jadi molo hubereng nangkining borat ni siteanonta i, tapalimpos, tapature pinungka ni Ompu Mora Dolok tu joloan on. Aha ma pinungkana? Nangkin dipatorang parjolo huta godang Sitonggitonggi, kawasan ni Ompu Mora Dolok, sian on ma sahat tu Taruan. Kawasan ma jo hudokkon, kurang lebih 1.800 hektar. Alai naung mangula, nga ris be hita mangula. Alai kawasan i adalah kawasan ni Ompu Mora Dolok. Na parjolo. Na paduahon, adong jorojoro, joro partangiangan ni ompung i. Na patoluhon, adong pia Simbora. Atik dia dope adong pinungka ni ompung i, ro ma nian tu pardipionta. Molo ndang sala au, sanga do di grupta muncul jabu pinungka ni ompung i. Boi ma annon muse tahatai i. Alai molo pendapat sian au, ingkon mulak do tuson nian nanggo sada parhau ni jabu pinungka ni Ompu Mora Dolok i. I ma sada. Na paduahon, molo hubaen hata dempet ni substansi on nangkining, goar ni on revitalisasi ma goar ni. Memugar, mengembalikan keasliannya. Ndang gabe mambaen tu zaman modern. Huta Siallagan na torus ditopot angka turis, ndang adong hian be huta i. Alai sejarah i adong. Pendeta ma muse memugari kembali, menghayohayokan marga Siallagan. Boan hamu ma batu tuson, na songon on ma ukuranna, argana na songon on. Tapatording ma muse inganan ni batu i sesuai songon sejarah on. Bagak ma nuaeng huta Siallagan. Songon i do nang huta Sitonggitonggi on. Molo tadok hata revitalisasi, tapalimpos, harus kita kembalikan keasliannya. Marparit batu, tetap tabaen marparit batu. Adong situs, adong pea. Molo au mandok, au sepakat songon nidok ni angka na parjolo nangkining, harus kita bentuk Yayasan Ompu Mora Dolok i. Nanti apa sub-sub-subnya kita bicarakan. Yayasan on ma annon sebagai payung tertinggi ni Ompu Mora Dolok i. Aha pe na laho siulaonta atas nama Yayasan Ompu Mora Dolok. Na paduahon, adong do au antar, adong do bertolak belakang sipata. Molo au mandok, bumi ini bukan kita warisi dari nenek moyang, tetapi meminjam sementara dari anak cucu kita. Molo martolak belakang, silahkan. Alai au mandok, na meminjam sementara do hita na tainganan on. Hona ni gellengta do dok pahompu. Ndang na di hita. Nangkining mauas di aek. Na jolo tung mansai bagak ma siula hosa i sahat tu huta on. Ndang boi holan minum do da, huingot dope i. Holan minum do boi pangke da, ndang boi manusik. Huingot dope i. Sama aha. Nah, asa terjadi i, tabereng ma muse tu bonana. Tabereng ma muse tu bonana. Adong dope nuaeng aek i. Molo toho do i mual siula hosa, adong do huboto na boi mangelek mual i asa ro muse. Na piga-piga tempat di Samosir on, adong sada mual na so harida be muse, alai na jolo i adong, boi do hape goarna mangelek mata mual. Adong do na boi marpangantusion tusi. Untuk selanjutna, boasa hudok nangkining Na tainganon on nuaeng, na tapinjam do on sian gellengta dohot pahompunta, bukan diwariskan oleh nenek moyang. Tapature ma. Saya sepakat dengan reboisasi. Boasa nangkin hudok ingkon berbasis yayasan, unang marbadai hita naung sanga mangula, maulai pinungka ni Ompu Mora Dolok i. Taba ma bentuk yayasan, alai masing-masing naung taula i tatatathon di bagas. Unang gabe marbadai sogot ni ari. Alai yayasan ma diginjang. Pangulaan ni si anu, ni on ma. Pangulaan ni si anu, ni on ma. Ndang gabe marbadai be hita. Nah. Olo, sai antong iula do tong muse. Olo. Olo. Nah. Terkait dengan pohon, adong do nunga program ni dunia. Goarna, molo adong marhandphone silahkan dibuka, Biocarbon Fund. Adong do goarna nuaeng Biocarbon Fund, didanai oleh negara-negara besar maju. Aha do karbon on? Termasuk ma asap ni sigaret i. Biocarbon Fund. Songon dia modelna on? Tu Indonesia dapot ma 5,7 triliun. Boi do Yayasan Ompu Mora Dolok mandapot i? Boi. Di dia ma naung dapotan? Di Jambi. Molo tabentuk ma sada yayasan, katakan 1000 sekian hektar. Tasuali ma hau, hau, gok hau. Gok hau. Sampe ndang hea suanan i di Dinas Lingkungan Hidup. Boi do iparrohahon sitonggi-tonggi on 10.000, boi. Boi iparrohahon. Boi do taparrohahon. Sitonggi-tonggi kawasan di Ompu Mora Dolok, boi. Nah, nung tasuali, taajuhon ma tu pengelola Biocarbon Fund Indonesia. Dihitung halak i ma. Sadia ma karbon na diserap ni hau na sinuan ni Ompu Mora Dolok on. Nung dapot i, dihalihon ma tu rupiah. Ro ma hepengna i tu yayasan. Molo ro ma tiap taon 2 miliar nuaeng tu yayasan i, holan hau do tasuan. Ndang na, une? Dapot hepeng. Tubu aek. Tubu aek. Ai kan na tamabate do aek i. Ai nunga adong hian aek i di bere ompung i. Ndang mungkin marhuta i ma dison ndang adong aek. Tasegai ma. Hape itompa hita laho paturehon na tinompana on do kan. Alai tasegai, maklum dope Tuhan i sementara. Nah, yang terakhir. Yayasan nangkin nunga. Molo Pak Marhuala mandok, mencetak generasi Simbolon pande petarung. Saonnari tadok ma mencetak generasi pomparan Ompu Mora Dolok petarung. Habinsan mangolu angka bapanta on. Ai na so adong dalan na mangalean do. Ayo, Bapak. Habis. Ai boi nian muncul muse Mahidin, Mahidin baru, Marhuala, Marhuala baru. Ise do be ibana i? Profesor beliau. Baen ma hasitonggi-tonggi Profesor IPB. Ndang luar biasa i. Tepuk tangan do hita, pinompar Ompu Mora Dolok. Luar biasa. Jenderal bintang sada i, tonggi-tonggi. Bintang dua, bintang sada. Tapi beliau turunan yang bintang dua do. Na jalo do komandanna. Luar biasa tonggi-tonggi tong. Nah, tugasta, boha do generasi on? Boha do angka gelleng tu sogot? Unang ma nian juara sada ma anak ni ompu pinompar ni Ompu Mora Dolok on. SMA, laos boi marsikola, ala hurang pansarian ni natuatua. Contoh. Unang ma nian sampe songon i. Ingkon las ma roha ni pinompar ni Ompu Mora Dolok on molo maranak horbo ni salah seorang pinompar ni Ompu Mora Dolok i. Ingkon malengleng ma ateatena molo gagal panen eme ni pinompar ni Ompu Mora Dolok i. I ma sian ahu, mauliate, horas. Jadi, mauliate ma tutu di narasumber. Ia, ia, Sinangkin. Ise do hamu? Ah, lupa kan? Terlupa do. Tapi berarti boha ma nangkin na mambaen yayasan i, ma lupa tong. Hah? Taulak muse, ise do hamu? Mansai roha. Ai ise do hamu? Ai ise do hamu? Na hurang do kopi? Ai ise do hamu? Jadi sandung bokok, ai ise do hamu? Tepuk tangan untuk kita semua.